Шурӑ тутӑр ярапи ылтӑн арча тӗпӗнче, тӑванӑмӑрсен сӑмахӗ ӗмӗр чӗре хӗмӗнче. Сар хӗвелӗ ҫурхи куна илем кӳртсессӗн кӑларӑм илемне сирӗн ҫырусем кӳртеҫҫӗ. Апла пӗрремӗш салампа паллашар. Пире кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗ, халӑха юрӑхлӑ пулмашкӑн пилленӗ, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑ чунтан юратнӑ аннемӗр, ытарайми асанне, ӑшӑ кӑмӑллӑ кукамай, тарават тӑван, Патӑрьел районӗнчи Алманч ялӗнче пурӑнакан Аксиния Яковлевна Петрова нарӑсӑн 27-мӗшӗнче 90 ҫул тутарчӗ. Ҫак сумлӑ юбилейпе ҫӗр ҫинчи чи хаклӑ ҫыннӑмӑра чун-чӗререн саламлатпӑр. Хурҫӑран та ҫирӗп сывлӑх, ҫутӑ та вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Пирӗн аттепе анне Аксиния Яковлевнӑпа Аркадий Алексеевич Петровсем 1952 ҫулта пӗр ҫемьене чӑмӑртаннӑ. Шел пулин те, атте сакӑр ҫул каялла пирӗнтен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Килӗшӳллӗ ҫемьере пилӗк тӗпренчӗк, тӑватӑ ывӑлпа пӗр хӗр кун ҫути курнӑ. Шел, йӗкӗрешсенчен пӗри, Юра, 24 ҫула ҫитсен вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Ҫак чӑтма ҫук йывӑр хурлӑх анне чӗринчи ӗмӗр тӳрленми суран. Ҫапла, инкек-синкек ҫителӗклех астивнӗ пирӗн аннемӗр. Нушаллӑ ачалӑх вӑхӑчӗсене аса илсен вара халӗ те икӗ куҫӗнчен куҫҫуль тухать. Апла пулин те кӑмӑл-сипетне упранӑ, ҫавӑнпах ӑс-хакӑлӗ паян та ҫирӗп унӑн. Вӑрӑм ҫул тӑршшӗнче тумхахӗ те ҫав вӑхӑтрах, паллах, савӑнӑҫӗ те сахал мар пулнӑ. Мӑшӑрӗпе пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса пыни вара темле йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пулӑшнӑ. Кермен пек ҫурт ҫӗклеме вӑй-хӑват ҫитернӗ аттепе анне. Ӗҫчен те сӑпайлӑ, яланах ҫынна пулӑшма хатӗр пулнишӗн паян та ырӑпа ҫеҫ аса илеҫҫӗ ӑна ял ҫыннисем. Хӑйӗн кун-ҫулне тӑван колхоз ӗҫ-хӗлӗпе ҫыхӑнтарнӑ Аксинья Яковлевна. Ҫӗрӗ ҫинчен писмен, вырӑнти хуҫалӑх аталанӑвӗшӗн 40 ҫула яхӑн уй-хирте тӑрӑшнӑ. Ҫав шутран 15 ҫул пӗр улшӑнмасӑр тыр-пула им-ҫам сапнӑ ҫӗрте вӑй хунӑ. Пирӗн анне хисеплӗ ӗҫ ветеранӗ, тыл ӗҫченӗ. Ырми-канми ӗҫленӗшӗн ӑна 1941-ре, 45 ҫулсенче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн медалӗпе, социализмла ӑмӑртӑвӑн ҫӗнтерӳҫи паллӑпа, Патӑрьел райкомӗн, Ленинец колхоз правленийӗпе правкомӗн Тав хучӗсемпе, Хисеп грамотисемпе наградӑланӑ. Вӑл иккӗмӗш степеньлӗ амӑшӗн медальне те илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Юратнӑ аннеҫӗм, пире ҫын тунӑшӑн, ӑс панӑшӑн тав тӑватпӑр. Санӑн тивлетӳпе, пехилӳпе эпир паян ура ҫинче ҫирӗп тӑратпӑр, пурнӑҫ ҫулӗпе малалла утатпӑр, ҫут пуласлӑха шанса пурӑнатпӑр. Санӑн илемлӗ сӑн-питӗнте яланах савӑк йӑл-кулӑ ҫиҫтӗр, чуну савӑнӑҫпа тултӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ вӑрӑмрах пултӑр тесе эпир малашне те пур вӑй-хала хурса ӗҫлӗпӗр, чун ӑшшине парнелӗпӗр, сан канлӗхне упрӑмӑр. Эс пире савса ӳстернӗ, пурнӑҫра телей пилленӗ, ӑс парса ырра вӗрентнӗ, ҫунатсем парса вӗҫтернӗ. Анне, сана тав туса, саламлатпӑр пур йышпа, пурӑн нумай савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса. Юратса виҫӗ ывӑлӗпе виҫӗ кинӗ, хӗрӗпе кӗрӗвӗ, тӑхӑр мӑнукӗ, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑхлачӑшсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анатиҫ пирӗшти вӗҫсе унта-кунта ҫак самантра Шӑплӑх тӑрать хумхантарса, пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси. Сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, Ҫӳлти Турра. Ӑмсанса тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине, пӑятӑма, хуньӑма, Патӑрьел районӗнчи Пӑлапуҫ Пашьел ялӗнче пурӑнакан Николай Сергеевич Кузьмичева 80 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе утма ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх, телейлӗ кун-ҫул вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Аттен ачалӑхӗ ҫӑмӑл килмен. Ашшӗ вӑрҫӑра вилнӗ, амӑшӗ тӑватӑ ачапа тӑрса юлнӑ. Пӗчӗкрен йывӑр ӗҫе кӳлӗнме тивнӗ. Ҫичӗ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн тӑван колхоза ӗҫе вырнаҫса мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӑван ялта ӗҫленӗ. Хӑйне шанса панӑ ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑшӑн хисепе тивӗҫнӗ. Унӑн сӑнӳкерчӗкӗ хисеп хӑми ҫинче ҫакӑнса тӑнӑ. Аттеҫӗм, эсӗ пурри пире пурнӑҫра вӑй-хӑват парса тӑрать. Ҫулсем иртни ан кӳтӗр тунсӑх, вӑй-хал сан пултӑр иксӗлми. Сана сунатпӑр ҫирӗп сывлӑх тата телей ытам тулли. Хисеплесе юрӑ саламӗпе савӑнтаракансем мӑшӑру, ачусем, мӑнукусемпе кӗҫӗн мӑнукусем. Ураха шурне пурӑна, ырӑлӑхне пур. Ҫамрӑк ҫынна пулнӑ, ватлӑхне пур. Анне хӗрӗ пулнӑ, сӑпкара ҫеҫси. Атте ывӑлӗ пулнӑ, чӗрҫе ҫинче Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм, ӗмӗрӗм иртсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм. Таҫта пулса кайрӗ, ларса калаймарӑм. Ӗмӗр-ӗмӗр иртсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Телейлӗ самант пултӑр, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Пирӗн анне Мария Игнатьевна Сидорова Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Уйпуҫ ялӗнче Игнат Васильевичпа Вера Александровна Паркинсен ҫемйинче 1932 ҫулхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Ҫемьере ҫичӗ ача, икӗ хӗрпе пилӗк ывӑл ҫуралнӑ. Анне ҫемьере виҫҫӗмӗш ача пулнӑ. Ашшӗ вӑрҫа тухса кайнӑ. Анне тӑхӑр ҫулхи хӗрача 200 грамм ҫӑкӑршӑн колхоз хирне тухса ҫум ҫумланӑ, пур ӗҫе хутшӑнма тӑрӑшнӑ. 1957 ҫулта Ҫӗнӗ Ирҫимес ялӗн каччипе Михаил Яковлевич Сидоровпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Сӑмах май, атте ҫичӗ ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ, чи асли пулнӑ. Аттепе анне икӗ ачана кун ҫути парнелесен ашшӗпе амӑшӗн килӗнчен уйрӑлса тухаҫҫӗ. Ҫемье хутшӑнсах пырать. Вӗсен тӑватӑ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуралать. Ачисем ҫитӗнсе ҫитсен килӗнчен саланаҫҫӗ. Виҫӗ хӗрӗпе пӗр ывӑлӗ Шупашкарта йӑва ҫавӑраҫҫӗ. Тепӗр хӗрӗ Псков хулинче пурӑнать. Мӗн ачаран аттепе анне пире ачисене ырра вӗрентсе ӳстернӗ. Ҫемье питӗ туслӑ пирӗн, ҫынна хисеплеме, пулӑшма, йывӑр самантсенче пулӑшу кӳме хӑнӑхтарнӑ пире. Аннемӗре кӗрӗвӗсемпе кинӗ те юратаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Пурнӑҫра хурлӑхпа савӑнӑҫ юнашарах. Ҫулталӑк каялла пирӗн атте пурнӑҫран ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Вӗсем аннепе 61 ҫул килӗштерсе пурӑнчӗҫ. Ватӑ ҫынна ялта пӗччен пурӑнма ҫӑмӑлах мар, ҫавӑнпа хӗл каҫма хулана килет, ҫулла ялтах пурӑнать. Аннен икӗ шӑлӗпе пӗр йӑмӑкӗ пур. Пӗрле пуҫтарӑнсан вара ӗлӗкхи вӑхӑтсене аса илеҫҫӗ, шӑкӑлтатса пурӑнаҫҫӗ. Аннене кӳршӗ-аршӑсем юратаҫҫӗ, ҫамрӑксем те хисеплеҫҫӗ. Ырӑ самантпа усӑ курса кӳршӗри Галина Егоровна Павловӑна тав тӑвас килет. Вӑл аннене пур енчен пулӑшса пӑхсах тӑрать. Эпир, ачисем, хамӑр та асанне-кукамай ятне илтрӗмӗр. Ҫакӑ аннешӗн те пысӑк телей. Унӑн сакӑр мӑнукпа вунӑ кӗҫӗн мӑнук. Эпир аннене ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Саламласа ывӑлӗпе кинӗ ҫемйипе, хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем ҫемйипе, шӑллӗсемпе йӑмӑкӗ ҫемйисемпе. Куртӑм хӗве паян тӗлӗкре, хамӑр кил умӗнче аннене. Куҫ илми тинкерет ҫул ҫине, чунтанах килтет-ҫке вӑл пире. Куҫ илми тинкерет. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Паянхи илемлӗ кун эпир Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Ҫӗнӗ Шӑхаль ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Арапуҫ ялӗнче пурӑнакан хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, ытарайми аннене, ӑшӑ кӑмӑллӑ тӑванӑмӑра Римма Александровна Селивановӑна ӑшӑ сӑмахсемпе саламлама васкатпӑр. Нарӑс уйӑхӗн 26-мӗшӗнче вӑл 80 ҫулхи сумлӑ юбилейне кӗтсе илчӗ. Канашри педагогика училищине вӗренсе тухсан Тутарстан Республикинчи Хурӑнвар Шӑхаль вӑтам шкулӗнче ӗҫленӗ. 1977 ҫулта Виктор Алексеевич Селивановпа мӑшӑрланса Патӑрьел тӑрӑхне Кӗҫӗн Арапуҫ ялне пурӑнма куҫнӑ. Вӗсем ултӑ ача ӳстерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Пурне те аслӑ пӗлӳ илме пулӑшса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Римма Александровна пуҫламӑш класс ачисене пӗлӳ панӑ. Халӗ вӗренекенӗсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнаҫҫӗ пулсан та Римма Александровнӑна манмаҫҫӗ, саламласах тӑраҫҫӗ. Ӗмӗрӗпех шкулта ӗҫленӗ аннемӗрӗн тӳсӗмлӗхӗпе пултарулӑхӗнчен паянхи кун та тӗлӗнетпӗр. Яланах пурне те пулӑшма васкать, вак-тӗвек ӗҫе те тӗплӗн пурнӑҫлама хӑнӑхтарать, хӑйӗн ырӑ тӗслӗхӗпе хавхалантарать. Пархатарлӑ та сумлӑ ӗҫӗсемшӗн ӑна тӗрлӗ шайри хисеп хучӗсем парса чысланӑ. 80 ҫула ҫитрӗ пулсан та Римма Александровна нихӑҫан та пуҫа усмасть. Ачисемпе, мӑнукӗсемпе, ҫывӑх тӑванӗсемпе йӑпанса пурнӑҫ ҫулӗпе малалла утать. Хастар та вашаватскер пӗр вырӑнта лармасть. Мӑнукӗсене ҫитӗнтерме пулӑшать, хушма хуҫалӑх тытса пыма, пахча ҫимӗҫ ӳстерме те ӗлкӗрет. Юратнӑ аннеҫӗм, хаклӑ ҫыннӑмӑр, Эпир сана уявпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Ачусенчен, мӑнукусенчен пархатар курса пурӑнмалла пултӑр. Эпир сана юрататпӑр. Эс пурришӗн савӑнатпӑр, тесе саламлаҫҫӗ мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Сана савни тесе чӗнменччӗ, нихҫан та юнашар утман. Анчах та тилхепе пӗрлешӗ, хыватӑп санпа сукмак. Хыватӑп санпа сукмак. Паянхи ырӑ та савӑк кун сирӗн кӑларӑм урлӑ юратнӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑра, Комсомольски районӗнчи Йӑлмахва ялӗнче пурӑнакан Вера Алексеевна Рыжовӑна 55 ҫулхи юбилейпе ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлама васкатпӑр. Вера Алексеевна черчен чунлӑ, илӗртӳллӗ те сӑпайлӑ, хӳхӗм, хастар, кашни пулӑма чӗрене ҫывӑх йышӑнакан, ҫав вӑхӑтрах ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ, вашават хӗрарӑм. Ырӑ кӑмӑлне пулах ӑна пурте юратаҫҫӗ те хисеплеҫҫӗ. Кирек епле ӗҫ патне унӑн алӑ пырать, пӗр ӗҫрен те вӑл хӑраса тӑмасть. Уявсенче хӑна-вӗрле пуҫтарсан вара сӗтел тулли апат-ҫимӗҫпе сӑйлать. Йывӑр лару-тӑрура пулӑшма яланах хатӗр, ырӑ сӑмахпа, сӗнӳ-канашпа кирек епле самантра та йӑпатма пултарать. Йӑлмахва ялӗнчи каччӑпа ҫемье ҫавӑрса икӗ ачана пурнӑҫ парнеленӗ. Шел пулин те юратнӑ мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайнӑ. Анчах та йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр пысӑк хурлӑх алӑкран шаккасан та Вера Алексеевна пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗп утӑмсемпе утнӑ, ачисене ура ҫине тӑратма тӑрӑшнӑ. Паянхи кун ачисем Марина тата Егор час-часах амӑшне пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ, яла килсе ҫӳреҫҫӗ. Чылай ҫул хушши Вера Алексеевна почта уйрӑмӗнче пуҫлӑх пулса вӑй хунӑ. Хальхи вӑхӑтра Каҫалти вӑрлӑх инспекцийӗнче тӑрӑшать. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана уявпа чунтан саламлатпӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, сывлӑхпа тултӑр. Ӗмӗр сукмакӗ ҫутӑ та таса пултӑр. Хурлӑха та, савӑнӑҫа та юратнӑ та ҫывӑх ҫынсемпе пайламалла пултӑр. Кашни ҫутӑ кун савӑнӑҫ парнелетӗр. Пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗпе утнӑ май йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе утӑмлама вӑй-хал хушӑнсах пытӑр. Чунра лӑпкӑлӑх, канӑҫлӑх хуҫаланччӑр. Ачасем ӑшӑ сӑмахпа ырӑ ӗҫсемпе савӑнтарсах тӑччӑр. Малашне те килӗшне упрама, ырлӑх курса пурӑнма сунатпӑр. Чунтан ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ырӑ малашлӑх сунатпӑр. Уявпа сана саламласа ывӑлӗпе хӗрӗ, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ, пӗртӑвансем, кӳрши, арҫынсем. Ҫумӑр ҫӑвать-и иртен каҫчен, хӗвел савать-и ачаш хӗлхем, мӗнпур ырри сан валли кӑна, ҫуралнӑ кун ячӗпе сана, ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей сунатпӑр нумай ҫула Турри пиллетӗр сыв пурӑнма. Савӑнӑҫра та, ӑнланура ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей сунатпӑр нумай ҫула Турри пиллетӗр сыв пурӑнма. Савӑнӑҫра та, ӑнланура. Ҫул хыҫҫӑн ҫул вӑхӑт пит васкать, кӗркуннене хӗл улӑштарать. Эс пуррипе ҫакӑ тӗнчере хурӑнташпа кӗреке тулать. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей сунатпӑр нумай ҫула Турри пиллетӗр сыв пурӑнма. Савӑнӑҫра та, ӑнланура ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей сунатпӑр нумай ҫула Турри пиллетӗр сыв пурӑнма. Савӑнӑҫра та, ӑнланура. Мӑшӑр ҫумра ӗҫчен телейли, лӑпкать чуна ачасен кулли. Ҫӗре ҫитме ҫирӗп вӑй-хӑват, паян сана кашниех сунать. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей сунатпӑр нумай ҫула Турри пиллетӗр сыв пурӑнма. Савӑнӑҫра та, ӑнланура ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей сунатпӑр нумай ҫула Турри пиллетӗр сыв пурӑнма. Савӑнӑҫра та, ӑнланура ҫуралнӑ кун ячӗпе. Телей сунатпӑр. Вӑхӑчӗпе шӳрпе те пултӑр, шӑрттан та лартӑр ҫынӑмне, хӗвеллӗ сӑмахпа кил тултӑр, ҫунат хушса кашнин чунне. Ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан, ҫырусене Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанийӗ ҫитерӗр. Эпир сире кӗтетпӗр. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 8 800 201 10 70. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнар. Ҫеҫен тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм санпа тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка.